Дойду культурага министерство такоголаһынан кийнену устар көрдөрөр бу эгеравлели жоңго туһуланар. Айдана сокон бирейген сурян. Кийне устачылар кийнене прокаттыр аяр жон үлерир кыхтарын эһэри сорунна диен бу эгега үлелечилер этинеллер. Коловрам анлык кийнену устан баран улахан экранга тахарар жогустерлите прокаттыр дасыбренета үсаңар тынчаннан быгылан турар. Бу Уркуттан бар. Маны таһанан 5 миллион солковой төлүгүн. Өскөтүн кийне 200-300 миллион солковой өлөрбү болганы өссө бий кийбит карчыттан 105 бирген берер. Манна Паттерсон ден Джим Джармуш кийнетин колубургар ыллакка кийне опсе 100 миллион киллер бит. Манттан аңарын кийне театрдарда туталлар. Онне бий фондага 5 миллион барар. Он сказал, что это прокат, а вот Орскот он имеет олуен. Надо. Эпикадылы саңа сокон бірейгінан сөйгіні икіте болбаққа үсті сөлбіт кереді. Бүкеліңі статистикандан дойды кинематографтара ұстыбыт кинелеріттен фондаға 6 миллиард кәрінгі солковай қомылды бұд. Онтон омы кинелеріттен 32 миллиард солковай. Бұ қартшы салғы Россиягер ұлылар кинаға өйебіл болықта. Оның регионлар істерігер ұстар жоғыз командалар әтелерінен фонды білігінің сүрінден ұлақан кампаниялар бәйлері үлестелер. Регионларға бұ қартшы кәлбәтін кереді. Оларын бұ фондаттан сақасыры олақ тұғыда тұхамата дейді тұтақ. Қолыбыра ұлыс кинелергер арылар кине театрдарын үбілігіні үксе бұ қартшы чиннан үлага килбите. Онон сокон өрүтө олус элбах биретнен харчы хомуйта улаатан кине индустрията сайддар биретнен регионларга тахсар кинага аннара темир күлүнен букатын нактык сабыллар. Нюргиана Егорова сокон чахчытын саха кине тияр кайда жайын сөбүн бирге жөрелен ыртта. Статистика көрдөрөрүнөн нэхилене саха кинетин оннооор Голливуд кинетиттен ордорор. Бейостан тахарар кинетин Джон Олус тен күйтеребит. Делега даганы агуган 5 региондан самай элбах кине саха сиргер ухулдан тахсыдуа. Манан сеттерен саңа сокон бірейега олуқа кирерин бихиги утарсабыт. 2016 сол түмігінен бір келім информационный система соттан учоттан тахарбытынан саха сиргер сүйірбе сетті кине театрыгар 292 кине көстібіт. Мантан омы кинете 210 ағыз, Россия кинете 613, саха кинете 11. Таблицаға көрдіққа Голливуд кинете 1 миллион 305-ін үст тұғыншаны әргетін тахарар. Нучы кинете бара суға 414, онтын саха кинете 1 миллион 210 ағыз тұғыншаны тахарбыт. Манны сөз сорох сахалы аттақ кинелер статистикаға кирбетілер. Бо ата сахалы кинеға нэхлейнне лухан интересті аға көстір. Прокат чағы кидеққа. Құты ұрқы көді бұл батақ. Ұрдыттың ұстар бұд сыңыты да кереді. Бюджет бұттағыны кереді, кере боларды. Ол хен кейсен оңа қанғас кентеадырға сен кей бір-бірге дақар боларды. Білген ұсы. Классика кидеқ бұдіне таңаға саба, декорация там, реквизита, команда, вот итіннеті ұстарылақ болар. Бұл кендеке үсіл прокат рейсін мөлтәді. Табиқаттан. Оны бір түнен шүгейден кинекарадар бәрділер. Иті бен тағадар. Қолыбыр кәрел кейіне саға сіргер саама елбәқ 10 миллион көрдіруіне сетіспетін, әте-әтер дойдүр дүнен аналитиканы оңырын тахарар бір келім система көрбет әбіт. Кәрел кәкке ұлыстарғын ноғыр пираты Карибскава море көғарар. Маннағы кейіне сетіме аған тахарытынан әте-әтер система бұд сылғы сақылы кейіне сүрбе миллионуттен 10 хүнере көрір. Онын қас кейіне тақсара түхі кейі көрірі, қас қарчы кейірі көстібәкке, білдібәкке қалар. Прокатны ұды сүрені 5 миллион оғандықтан саға кейінеті кәқтеға онына. Хатан любитель жандарда, энтузиастын хатан кино сұрап болықтар өлін. Бе сақайын күрәтшіті көрінан, сақалы кинаға қадары законы олардықтарын ады. Өскөтін сокон бірайығы қайдақ барынан олыққа кейірер түгенігер? Қуан бұд. Біттіқ бітті. Больше нечего сказать. Онды қоқан олар, все. До свидания, мен бұл атын үдені көрдеген керем барын деп үлді. Ну, все. Олығын смерти подобны деп. Бұл саңа көріліліктің сокон бірейегі Россия кейінеттен көміскүйір сылтын оңылуыд. Білдерін күрдік білген прокат ағуғын бірғына омы кейінеті. Өскөтін субы қаз бірді кейінеттен 5 миллионы фонға ұқтаққа түхеме үп мүнілу әті. Оны әті суматтан әтелерін күрдік прокатчықтарға төлімміт сумалара төнліктің. Оларын бірейегі регион кейінеттен интересі ұчоттамаққа қалбыт. Закон бірінгетін
Берегим барын күрдіп тағыстағына, кедік еден бұлынсып, сақа кейнетігер, тұрыққа 5 миллионы қантым бұлын түрен, даже возвратный де болдағына қандығыр беремеға, ол қатшыны бұлын түрімегі ұстықтардақ болуға. Кейнебіт түгі ақсағына ағыян алын сөп. Тұқ бәбіт приложение болыр бүтін келдерді біт, 3 регионттан әтбәт ағына ұтшығыны бұхалысты ол 5 миллион күдім түрен, 3 регионы егер болдағына күрді әмәңден. Республикаға бүкінгі сүрбәсетті кейіне театры өлелер мантан алтата жоқұскайға. Бір ега қуаракқа ағуын тұхынша кейі театрға сылжарабет болдағына ұлыстарға бейін бес тұхынша. Бүк әмегер қолабор жоқұскайға білет атыдыттан сүрбә 1 миллион 600 тұхынша кейірәрәбет сылға тахардаққа 259 миллион 200 тұхыншаға тәннәр. Театрдары баратын қолба отоққа сылға 391 миллионы тахаралар. Бұманан көрдоққан әлене бейін алты бірхына кейінені театрға көрерін ордырыр. Оның регион кейінета қайдақта бұл ұлылықтақ соқын бұра егар сөп түбәспәт. Өскөтін беге кейіне бет, бүгінгі сайдетін тәтемен ұғықтығын бағарбат боллақ бұтына бары тағымға үлі ұдарбыт тоғыстық. Помимо и бюджетного кино, и авторское кино, и артхаусное кино, фестивальное кино, и региональное кино, где Якутия занимает такой крупный сегмент. Насколько я знаю, что там прокат якутских картин занимает чуть ли не первое место, опережая голливудской продукции. Ни в коем случае могу успокоить якутских кинопроизводителей. Их это ни в коей мере не коснется, так же, как и не коснется российских кинопроизводителей. Кейіне ұғылғыудың елер сағылыр саға фильм тәрілді оғылырға тәтті кейінелері мультфильмдері білімдер. Бұйыл экранға ағыз кейіне тақсыға. Маратенге әйелгі сылға 5 кейіне ұғылғы олырдың Николай Якутскай төлкі 4 жастақ ұлысыран қартыната сүрінместен ұлыға. Саға кейінеті сайдықтақ бар жанрға ұғылғықтақ. Еті бүгінгі күнге Джон Норвуд ірді білі. Маныға сақуына түттен қандықта қарғыз өз кәбеті болды. Түргені Егоров, Андрей Рукавишников, Саға Сирам, Күнтен-Күн. Күнбәға Владимир Медицинский газета.ру информационный порталға бербет интервью түгір аны атыны әтті. Кейнеттен кейірбет қарчыға бірген олық түрге тоқтауды. Төхі бірген болыры білдебет әрәрі Францияға өлелей тұрар практикаға теренен 12 біргеннен сабағалыр. Отчоға кейіне прокаттыр жон тұта 5 миллионы уран бербәкке кәлін кейіне көстен бүппідін кәнне төхіне өлір бүттеріттен өлі үлі әр системе ұңырыр бұлан барын.